Dit is de toekomst van Suriname. Ja? En jullie mogen ook allemaal een keertje president worden, vicepresident worden. Ja? Oké. A de prenspari, ya, fu wi mus teki den wortu san wi yere tide mee tyari go na oso. Dan mi wani refereer even go na a volkslied fu unu. Ya, a laatste pisi, al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waardigheid. Na wan wortu di un no mus fergiti noiti. A daarom meki efu wan kodo sma ben singi a volkslied tide, a frantwortu bo de gi en wan. Ma ibri wan sma di kon dyaso tide mofo opo, dati wani taki yu meki wan pramisi. Ya, yu meki wan pramisi gi yusrefi. A Sranantongo couplet ook tu. Wi sa feti gi wi kondre. Ya, a no sma taki, na yusrefi taki. Èn na wan pisi sani gi ibri wan fu unu fu teki mee tyari go na oso. Mi no hori en tumsi langa, want a agenda tide mi si taki a druk èn den sprekers srefi lai, ook tu a zaal ook al aan de beurt. Èn omdat wi e libi ini wan democratie kondre, mi yere president ben taki en so net di wi e waka kon taki a wani yere fu a folku tide. Dat is democratie, mijn mensen, wil van het volk. Èn wi sa de dya kaka yesi fu sa arki a firi di de na unu, fu sa prati en nanga unu na a sei fu a tafra dya. Wi alamala sabi Brokopondo, na mi geboortedistrict, ma na wan moeilijk district. Omdat te wi luku a bestuur, dan wi e luku den structuur san seti, wi e luku den processen san e waka, èn wi e luku den systeem san de ini a bestuur, dan wi e si taki den dri sani dati, efu yu no hori den gescheiden, dan a heri sani o bruya. Ya, ma te yu sabi san na a structuur, yu sabi san na den processen di e waka, yu sabi san na den systeem den di de, dan te yu luku dan yu e feni a pasi wel fu sa wals fu sa mindri den. Èn Brokopondo na a ati fu Sranan. Te yu luku a karta fu unu, na a district san de leti a mindri. Èn na wan moi district. Èn na net leki fa a laatste pisi fu a Nederlands couplet fu wi volkslied taki: al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waardigheid. Meki wi du sani nanga bun firi gi Sranan. Mi lobi a district, daarom meki mi de dya, èn mi e du mi wroko nanga lobi gi a district. Èn so ook tu mi e verwacht taki ibri wan partner di mi nanga en miti fu wroko, meki un wroko nanga lobi gi a district. Un abi te maken met tumsi furu alen san fanowdu tapu sei fu a meer. Dan mi kari wan presi Dyumu, ala sma fu a presi disi sa sabi en. Dape un abi 904 millimeter, san ben de normaal bijna viermaal dan a mun disi mus ben kon, in maart. Dus dan yu bereken omeni watra fanowdu dape. En dat komt niet zomaar. Aantal wetterfenomeen, dus weer e play zodanig wan rol, dat andere systemen e meki taki bun furu alen e ontstaan ini a gebied disi. En ala watra dati musu psa a stuwmeer go verder na Atlantische Oceaan. Dus un mus bereken taki a Suriname rivier dya, a no bradi so, a no dipi so. Aan de andere kant fu tra sei uit, un sabi alamala taki temperatuurverhoging meki taki a zeewater, a watra fu a se, a oceaan, e stijgen ook tu. Efu a stijgen, dan a watra fu a se e kon moro furu ini a kondre. En a watra san mus kon, san mus gwe fu a kondre go na se, dan a abi wan probleem fu verdere afwatering. Dus waardoor dan un kisi a stijging ook tu. Normaliter als er niet gespeeld zou worden. Dus de komende dagen verwachten, un verwacht nog steeds dat alen o kon go miti augustus. En we hebben wan instituut de in het Caribisch gebied, nanga san we werken samen. En a verwachting fu a instituut is dat tussen now go miti augustus, wi o go kisi tussen de 20 en 45% moro furu alen dan san ben kon ala mun. A fosi sani san mi wani taki na san wi o du a ini a Disi 10 yari so, leki Grassalco. Un abi wan bun samenwerking nanga a districtcommissaris fu Brokopondo. Pe un abi wantu plannen kaba, un abi taki, un de moi langa ini taki kba. Ma nownow un o luku san na den fanowdu sani di un abi fu du. Sani soleki baka di a wataa kon, sikoo prasi, lanti osu, kuutu osu, den peesi pe sama e kon ala yuru, den peesi ape un o meke moiti fu un kan gi siton fu poti taki a presi no e tokotoko te yu waka, taki yu futu e tyobo, yu susu e tyobo of wan sani. Den pisi sani de un o meki moiti. Staatsolie is de beheerder van de Afobaka Waterkrachtcentrale, hè? En er is een omstandigheid opgetreden natuurlijk van ernstige wateroverlast als gevolg van extreme regenval. En vanuit onze sociaal-maatschappelijke verantwoordelijkheid als bedrijf zeggen we, we kunnen een gemeenschap waarin we actief zijn, kunnen we niet lijdzaam toekijken als die gemeenschap in nood verkeert. En dus daarom heeft Staatsolie van meet af aan, hebben we dus met het NCCR contact gemaakt en we hebben het NCCR de verzekering gegeven dat wij alle kosten die zij moeten maken in verband met de noodhulpverlening hier in Brokopondo, in de, zeg maar, de dorpen die stroomafwaarts van de dam zijn gelegen, dat wij die kosten zonder meer dragen. Dus dat is wat wij van meet af aan hebben gedaan. Dat is wat we nog steeds doen. En we gaan een stapje verder. We hebben ook geïdentificeerd dat er, zeg maar, bepaalde dringende zaken zijn, zoals de school op Balingsula. Ja, die school die zit, zeg maar, tot borsthoogte onder water. Die school is niet bruikbaar op dit moment. En je kunt natuurlijk de schoolkinderen het onderwijs niet ontnemen voor zo'n lange tijd, wachten tot het water wegtrekt. Dus wat wij hebben gedaan, wij hebben een noodschool, ja, geheel op Staatsolie's kosten, hebben we een noodschool op Balingsula opgezet. En als het goed is, kan de school de komende week worden hervat. Wan fu den eerste sani san un du, èn dan un introduceer a man ook tu, un teki wan pikin fu a presi, Masra Lorenzo Mando, un teki a man fu de wan fu unu san den man e kari community relation officer. Mi e taki en so, wan man san mus de un ai nanga un yesi ini a kompe dyaso. Dati na wan fu den sani san un du. Èn ook tu, un taki nanga den sma fu na a yepi di Staatsolie e tyari kon via NCCR. Ya? Dus a Staatsolie e sorgu tak' ala yepi san NCCR e tyari kon, tak' no wan probleem no drape, tak' efu moni mus pai, moni e pai, tak' san kan pai e tyari kon dyaso. Wel, fu bigin a sani disi so, NCCR e wroko ini wan rampsituatie. Dus dati wani taki wan situatie pe nowtu èn noodhulp de fanowdu. In eerste aanleg, un no e bigin luku precies ete san musu psa, ma un e bigin luku pe a noodhulp dati mus gi, nanga san na den sani san de fanowdu fu yepi sma èn fu puru den uit a nowtu ini san den de. Èn mi wani aksi dati, mi wani poti eigenlijk na fesi dati ini wan rampsituatie, ini wan noodsituatie, diverse fase de. Dus fase de, a eerste fase, met name kritieke fase. Ini a fase dati, meestal overheid no man kon lon direct èn wan instantie de ini overheid, ini granlanti, pe a instantie dati mus sorgu dati granlanti, te den man e trei op, granlanti e kisi a gelegenheid fu seti kon, zodat a kan kon fu kon gi structurele hulp. Dus a eerste fase, dati na a kritieke fase, ini a fase dati NCCR e kon èn NCCR e du en wroko. A wroko disi unu natuurlijk, unu e du en unu wan. A wroko disi e du samen nanga a gezag, in dit geval het traditioneel gezag. En a wroko disi ook tu e du samen nanga a bestuur. De mensen van het districtscommissariaat, de districtscommissaris en overige diensten die eventueel daar zijn. Te now un arki den deskundige san ferteri unu abra fa alen e fadon, pe alen e fadon, omeni alen e fadon, so pe nanga pe den presi sungu, èn sortu yepi lanti gi ini a disi via den instituut san lanti abi. Ma dan now un doro wan punt pe wi o kenki prakseri abra, ma dan san wi o du now? San na a oplossing gi den problema disi san e de nownow of san e dangra unu sedert vorig yari, a yari san psa? Mi meki wan calculatie èn mi si dati a yepi san lanti gi ini a yari san psa, 2021, efu yu teri ala yepi nanga ala schade san lei, dan a doro moro leki 1 miljard Sranan dala. A yari disi, fasi fa a ontwikkeling e go, mi e frede dati a o de a srefi fasi efu a no de moro. Ma dan now, wan sani mus psa, want lanti no kan tan pompu moni ala yari, omdat lanti srefi e mankeri a moni ook tu. Nanga president un bezoek wantu gebied kaba ini a binnenland, fu nanku a Matawai gebied. Èn dape un si dati a watra ben kren minimaal wan 3 meter moro hei leki pe a de normaal ini a liba. Un waka na den dorpu, un si pe a marki ben de na den oso, te pe a watra ben de. Dati wani taki ala yan san ben pran dape, fu nanku a gronyan, dati ben sungu, dati ben pori. Èn lanti kon nanga yepi fu yepi ala den suma dape nanga pakket, nanga dringi watra. Ma now wan tra sani mus psa. Un hori wantu krutu dape na Matawai gebied. Èn dape a traditioneel gezag kon nanga wan voorstel. A taki tra fasi no de, dan den dorpu mus froisi go na moro hei presi. Efu yu no du dati, efu yu e tan libi dape, efu yu e tan pran dape, ibri leisi wi abi fu hori den krutu disi fu taki abra oplossing, terwijl nownow un mus bigin nanga den oplossing dati. A regering yere a kari fu Brokopondo èn wan belangrijk pisi fu Sranan. Èn leki fa yu yere den tra takiman bifo mi, a ministerie fu NH ook tu abi wan boskopu gi yu. Yu mus prakseri sortu boskopu mi ben kan tyari tide, mindri a nowtu san mi tunu dyaso. A ben de belangrijk fu meki a pipel fu Brokopondo ferstan taki howpu de. Yu wan no snapu. A dam dyaso san de na fesi unu drape, tapu 1 januari 2020, dan Suralco abra en gi Sranan. Èn Sranan lanti tapu ensrefi abra a dam gi Staatsolie Power Company Suriname, SPCS. A bedrijf disi na wan dochteronderneming fu Staatsolie. Èn wan belangrijk sani san a bedrijf disi du, na taki ala den personeel, dati wani taki den ingenieur, den technici, den operator, san ben e wroko gi Suralco, dus eigenlijk a sem team san ben e wroko gi Suralco, a bedrijf disi teki den personeel disi over. Dati wani taki a kwaliteit fu a service drape a no go achteruit. A sem fasi, a sem ervaring san ben de, san Suralco ben abi, dati SPCS hori. A de bun fu un ferstan san na a bakapisi fu a probleem fu a watersnood san un abi now, fu leri gi tamara. Fu de in staat fu man denki makandra nanga lanti, sortu oplossing un kan feni gi den yari san e kon. Want a probleem disi fu a watra, un bigin nanga en, èn klimaatverandering na wan feit. Dus un abi fu deal nanga en. Un sabi taki te a e go om a regionale ontwikkeling, dan yu sabi taki a ministerie ya de vertegenwoordigd ini ala sei fu Sranan. Èn ook tu yu abi a DC di e fadon onder a ministerie. Yu si heri den kapten ku den basiya no, mi abi den. Den ta kai a di ministerie ya, un regionale ontwikkeling. Den RR-leden, den DR-leden, bijna nownow mi no abi alarm fanowdu moro, mijne mensen. 5 yuru mus de a eerste boskopu e kmoto fu binnenland. A waterstand. Fa a e go dape? Hoe staat het? Zodra mi yere van het is aan het stijgen, mi e bigin bon gi NCCR. Meestal te mi bon gi en, a taki minister, mi abi a informatie kba. A ministerie de fu ondersteun a gemeenschap. Ma a heri, a nyan, a watra, ala den tratra tori dati de na NCCR. Te mi bon gi en taki, meneer NCCR, Brokopondo, a watra bigin stijgen baka, na en sabi tak' a mus koppel terug nanga DC, a e koppel terug nanga traditioneel gezag, nanga ala den wrokoarmen, mi denki ensrefi abi en structuur ini a binnenland san e psa moro fara. A e fosi kon a mi ya, un sabi, yu tu sabi anda ini nowtu yu de a Brokopondo. Dan wi abi wan ernstig probleem a Brokopondo. Èn a probleem fu a de wan makkelijk so, ma a de wan gaan probleem. Bijna mi abi fu taki go so lon ini en liba. Omdat heri Brokopondo sembe sabi na un nowtu wi abi. No, omdat gaan lanti den sembe aki, den te kunu e kon de, a de a homau. Dus te wan kunu pii, no, yu kunu no go dow nomo. No, yu fii tan musu te yu kunu de a mi liba, un begi. No, yu president ku yu vicepresident de a Saanan, den te yu kunu a den liba, no, den musu begi yu kunu. No, den musu begi yu kunu na Brokopondo, èn den musu begi en na yu totaal bevolking fu Saanan. Brokopondo, Bouta, den kondre de di de a banda Saanan liw, no, un de a probleem, basiya. No, di un de a probleem, no, tide den kai kuutu, basiya. Fu un fan. Na a se un sa go ku den probleem di un abi aki. Un fa un o los den probleem aki op. Kuma fa a ben de, fa a ben mus de, ben o singi aki. Ben o toon na seeka en tan a di toekomst. Ben wan singi moo. Ya? Want e de kontrol soni kuma fa mi pakisei aki, kuma fa mi leisi a buku. Fa Suralco ben ta kontrol en. Ben o kontrol en so. Basiya, no, un o bespaar watra te a doo wan yuu, no, un bedi watra go. Basiya. No, un kon aki tide. Di regering aki wan fe fu kon aki. Fu yee di nowtu fu di volk. Fu di oplossing di di pisiwatra abi, no, fu a makandi. En ben di president sei kon aki. Watra, masiya, watra mati e. E wasi me fan tanga fa di kapiten fan de. Un lobi en. So un ke. Ta un ta fan gbelen gbelen ku un sei. Watra hoi, watra buka ye. Basiya, ben un fan. Te un kumutu aki no feni wan oplossing, basiya. Basiya, ma mi ta fii son da unu. Basiya. We ta watra singi aki, den tyai yepi kon da un. Basiya, ma mi ta kon aki, mi á si di yepi yeti ye. Mi á si en. Mi á si di yepi. Omdat te i ta, mi ta tyai pakket. Mi kaba den pikin wan di sa aki, omen pakket den tyai kon da Brokopondo. Ben den pikin. Ben un sabi omen pakket kon a Brokopondo. Omen di koli aki kisi. Omen di oto kon na den kisi, ben un sabi. No, mi de seke ta, o, den ta tyai kon da den tu. Ma mi ta kon aki, mi ta yee ta watra feni soni. Ma un ta yee a foto da, un ta da pakket. No, tide, ben den sma piki unu. Omen pakket go a Klaaskreek. Omen pakket go a Lombe. Omen pakket go a Balen. Fu den kamiaka de a basi watra. Basiya, ben un yee. Yu sa libi ku watra o. We watra en taki waki kami a watra fanowdu ye. Ben den tyai nyan kon da unu. Basiya, di moo gaan soni di miti un, basiya. Na den goon fu un di de a basi watra. Kan yu ben feni wan nyan fu nyan, basiya. Yu á sa go moo. Basiya, di soni de hen o ta fu aki. Ta o fa gaan lanti o yeepi unu. Fu lekti en da unu. Basiya, den soni un fan ku un sei. Ta we, di moni. Den ta baka di minister fu LVV ta a sa bei di calculatie yeti. Bika den soni de a basi watra yeti. Ma basiya, i sa luku, ta we, a ya ku wan soni ben de, na a wan ben de. Ma 10 miniti na mi abi, basiya, mi á sa fa longi. Ma Bei den bei moiti da unu. Basiya, mi sei yu o fan kru ye. Mi ta fan no wan moi ye. Mi ta fan. Ini wan yuru mi ta go a di president. No, di president taki, basiya, efu mi go na en ku wan soni, a ta hepi unu, basiya. Namens di traditioneel gezag, president, un ke fu yu, un ku yu kon wan. Di gwenti de so a busikondee tu. Taki hibi wan sembe di kumutu winsi na a seko, i ta feni wan pisi un busikondee. Hen na den gwenti fu di un ta da hibi wan sembe di kon a un. No, wan paiti fasi, di traditioneel gezag ke da yu wan tangi fu di i mei yu ten a paiti fu kon taki ku wi, un di gaan kindi nowtu di de a i district fu un aki. Bika un sabi taki libi ta de a i go liba, ma di president ta man na delegatie go, onso a man na boskopu go. Ma iseefi, mi o taki a Hollandsi, taki i de lijfelijk aanwezig, no, un ta waardeer en. Taki i de a un mini fu wi ku i taki. Un ta da den sembe di e taki a fesi owktu gaantangi te anga now. No, un ta wensi taki di du fu un di un kon aki tide, un sa feni nyan fu en, un sa feni fuuta fu en. So un ta begi, no, hen un o tyai koosu kon aki. No, mi kan da yu wan saapi boskopu moo, president, mi lo fan hia e, ma mi kan da yu wan saapi boskopu moo taki. Te yu o seti regering moo, buta muyee na en dende, un ta begi gaantangi. Moo hia muyee, alstublieft. O ya. Nee, mi ben wenk president even taki precies leki fa minister Gracia Emanuel taki. Yu e yere taki na wan umasma taki dape. Want na wan umasma na a eerste sma san e firi efu wan ramp de. A souvenir disi e stel voor wan apentidron. Èn nanga wan apentidron yu e tyari boskopu. A ritme di den o naki a Paramaribo na a futu dati Brokopondo o puru. Èn na a sem sani dati mi wani gi president owktu. Brokopondo knapu baka a regering. Basya, mi go ala den dorpu. A watra ben lai dape tu, basya. Ma basya, now mi si a watra saka. Basya. Ma san no e psa, basya, a folku no e kon baka. Èn mi hori rekening san mi e taki dyaso. Basya, efu ala yari a watra o kon, den dorpu o go ondro watra. Èn den suma o si dati na disi na ala yari a e psa. Mi gronfroktu a e pori. Mi oso a e gwe. Dan den suma o bigin gwe fu den dorpu. Trutru. Èn dati na a sani san unu no wani leki kondre. Basya, want dape na psa 300 yari gudu. Dape na psa 300 yari kulturu. Dape na psa 300 yari koni. Krinkrin. Èn basya, un no mus lasi den sani dati. Noiti. Èn dati meki dyaso, mi dyaso tide, basya, nanga mi regering. Fu kon hori kon makandra. Fu tyari a tori go na fesi. Fa un o losi den problem disi op. Trutru. A watra o kon. A alen o kon. Dati no e wroko. Tide un dyaso, basya. Ma esde, èn yu kan luku den video. Esde Albina ben de ondro watra. Trutru. Omdat a Marwina liba. Kren. Watra kren. Basya, san e psa na grontapu. Èn un mus de ai. Dati meki, basya, un mus tyari bun oplossing gi den folku. Krinkrin. Want efu a folku fu Sranan de ini problem, efu na Brokopondo, efu na Sipaliwini, efu na Para, efu na Nickerie, efu na Marwina, wan so district, a regering o de nanga folku fu losi den problem op. Èn basya, dati meki un dyaso tide. Fu yere fu yu. Den problema, mi tyari den ministers kon. Mi tyari den man fu Staatsolie kon. NCCR. A meteodienst. Èn luku, a watra e kon baka. Basya, na wan serieuze problema. Krinkrin. Un no mus bedrijf politiek nanga a problem disi. Noiti. A problem disi fu a klimaatverandering, a watra san e fadon, a liba san e kren, a no mus de wan politiek tori. A no mus de wan tori fu oppositie nanga coalitie. A mus de wan tori fu nationale eenheid. Nanga nationale eenheid un mus los den probleem disi op. Hoogste prioriteit is redding. Hoogste prioriteit is voedselhulp. Hoogste prioriteit is mensen weghalen uit die bedreigde gebieden. Tweede is wederopbouwplan. Werken gestructureerd samen met de mensen aan een wederopbouwplan. Derde is namelijk de personen die schade geleden hebben, dat er een registratie komt. En met de registratie zullen we naar de regering kijken wie welke hulp moet krijgen in het kader van de hele wederopbouwplan. We willen de gebieden terug hebben in die traditionele situatie. Na unu gudu. We hebben niks eraan als de mensen wegtrekken. Het zal een verlies betekenen van 300 jaar historie. En dat is niet wat we nou moeten doen. We moeten alles doen dat die gebieden goed beschermd zijn. Dat de mensen in ieder geval veilig zijn. En daarvoor gaan we investeren. Hey, God bless you.